Ka Xitsonga Beat Show, Beat Show with MTJ every Friday at 8 p.m. Mara USB leyi xapu ne? Okay, ahee, mgewu the Junior, mgewu wa qambi, mgewu wa tikatara, mgewu wa hinkwaswo swilo swa la misaveni. Ka siku ra namuntlha ne hi la ku tlanga Hennessy Cinca Murhandziwa. I nghoma leyi nga fika yi n'wi dumisa ngopfu kulukumba luya a tiveka ku antswa, a kota ku fikelela na leswi a nga swi fikelela sweswi hi nghoma liya. Un'wana na un'wana ku na nghoma yin'we, one song yi endlaku ku a tiveka, ti nge vi timbirhi, a swi kona sweswo. Se hi la ku tlanga Cinca Murhandziwa ka siku ra namuntlha. Hi xote siku rin'we na Quantum, hi xote siku rin'we na Quantum, episode 31. A ni tivi ku xi ta twala xikhikhani lexi na. Volume ni pfulelini, u swi xipikara se xi tlhe xi chawu ha. Xi le ku endleni ka vuphepha la. U hi faka letikulu sweswi. So phesi ni hindi layani a yi na swo tala nghoma liya kahle music wa so a va chaya swo tala. Hambi ni to vhe ni tirha na hini siku, exi swa karhata. Ni ba swilo ne? Hi yona. Yo! 1 2 1 2 1 2. Okay. Loko u tsandzeka ku nyika munghana wa mina mati, vatswari va mina u to va yini? Ni le ku teni, le ku teni, le ku teni. Mi nga jahi. Eish. Yo we, ewe. Mi ready? Swa buti mahi swilo leswi mani tiko ni why ni xanisiwa. Yo we. A ya heta sweswi. Ay ay. Yi dyi na swo tala leswi. Loko u tsandzeka ku nyika munghana wa mina mati, vatswari va mina to va yini? Loko u tsandzeka ku nyika munghana wa mina mati, vatswari va mina to va yini? N'winyi wa Gaza i mani vanhu we? A ni bi. Oh, khona ke ni kusuka ka episode 1 ni ri 1. Hi nyika yin'wana nqambi la. Kambe mona nga nawo. Eish. Hayi pfala, hayi pfala. Swa fana musi veri hi yona. Yi tlanga a swi tivi. A hi pfaleni. Se hi boha hi karhi. U hi twa nyana. Yo we. Loko u tsandzeka ku nyika munghana wa mina mati, vatswari va mina to va yini? Huma ka swona hi khensini a ku ri episode 31, ku ri episode 31 yaleyo. Kambe mona nga na wo. Oh, ni ngo xi karhi ri pele. Se na cable ya khama.